بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى أهله الطاهرين الطيبين وأصحابه الأجمعين وعلى من دعا بدعوته وعمل بشريعته إلى يوم الدين. أما بعد، Ideja që ne falin Allahu subhanahu wa ta'ala. Bashami umo fasho funu ndumuru adam Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ile juma ya ba mtesbalie jina. Mapamai wa bisho ndia ile. Wayene shushu umo shufon juma. Abanga sanga al-madarisu al-gharbiyya. Ya kuwa mburin gubama awa mendia jiliye isho mi boyene sintuntu injene juna wat lawsi Qur'an wa sunna ala fahm salaf al umma wa ala tariqati al ulama oyuna wat Qur'an wa sunna jinjunga ba sahaba pandam manje pamalam tikaba ganju islamina yinje ka pon damina Allah na nje jama'a aya ni hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun adabu sharai ko ban shira ka adabu shira ma ti tai ko puan puan panda ma ya mosi intana yinke jama'a shikat ibn taymiya jami'atu bi rijlaiha malume kabun amanyi umi university tana kanne ne fa kura chifuntun te ilimi shi pantun te maati shi ikabun te mo shikemi al aqlu salim yu ne yu aba rankil shi kam kan gamban tuma yuwafiqu naql as-sahih ana ngombina pa test nga aba rankil problème yonta yuti masala sujet ngandale wayo abar Cameroon shuwo ndale wale islamin ani ndale wa so Quran shiri ndale wa shiri sunna shu arab nambu monte mboma cheri bunga coefficient ka coefficient 1 ke 2 ngonge shimmo wa lughat bindo wallahu subhanahu wa ta'ala mi fa poken shunga no bo fa bo ile sujet anyi shungo memon ko pa malim pa ulama shungo ngora shubo malimu ko kun jo min ga ta'alam e bi yin saro aba malim limen nge khutuba a malim me wazi ye mi je go umshan ngamu to shaga fa ja aba malim mu ne mi ja makaranta ban bi sharifin ko na aba malim ka bo funa na mure da shari'a ni alimun iba bo tin tun ngura yo aga nji shi mowi mi shi ka shi mo ande mi ye ye bona ala fa ju fabo wo kan ta pokari ndale na sa yo ba da Cameroon yin ban fitin ita al-awwal abai ban da yin fitin ita al-awwal pumi woka a la langue ban da shi french di shi da lewa nda shungri shungri nda espagnol ke allemand ke arabe wa nahu dhalik pa pena pena shiga. Langa ndithe. Ala unga bilentune kema duala. Bibu maalim po shinu shupa mabu ko maalim po. Wala nyire monde yilu mba manzemi. Mukasafisha mo mama abe yi mu babo ya nde bangunju. Dolanga ba shakeli ka munji. Surtout abala yo aba au système national. Aba bien un prédicateur qui est mon chemin. Moi je passe message islam. Ibo pumi. Mbare ipa aba al ilmu nafi. La science utile. Yo muni tu besoin ni linjunga ba wana su bo kukura. Aba yimyeka maçonnerie, lycée technique. Par exemple, médecine, calcul, géographie, chimie, physique. Parce que chimie va composer, à éliminer le peut composer que produit. En pas chaque qui Allah hukum pas de maintenant. Manga ilmu ilham. Yo apa ni ngai jo. Muma ni jeni mbanga ngai ntumu awa iji na singin. Nan ti yuwa yuwa Allah ndu kun kumo pa ni me. Ikum vision mi a theory. Magnésium de potassium pasha. Moi ne fa chloronium. Obo ju nga ya pu me. Iya ile yi. Ya ba ni chimie ne. Pan pasha ke produit a pasha won pa grenadine. Uno mun shuru andi ma. A ilimi. Téléphone am ye pu ngane molecule. Pa pasha ke na mti physique. Awon ban fa ile ye pusu kuwa yo. Ajenga mun yi de wu machine. Pan fu yi ne science conventionnelle. Ilmu nafi. Aba fu shi da lewa. Kambare tara shi ni duma. Da buiwa maka al-lugha mbari baka mbari ba ilmu nafi mbari tana aba thaqafa gharbiyya aba culture occident yoba kiyen don ya mangani ile culture aba tungani shirik ko bila poli shiriku kuma min gari bezan ta shi maganji nan bam dongura kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala aka aba shirik ane gaba shuma ba sabe ne bomi aw nabbiukum bi akbar al kaba'ir al ishrak billah mfa ba sa kare pointin dongura pomi wa ka sha Allah ne kisha Allah ne zai wani min Allah la yaghfiru ma Allah من أفتعنه أي شرك بهم بفاشا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء نعلم في موندو نباندوني يرن oni mone kuna o ma yi mi ku na bo shirku yo bi hen kumena o ba bon kaka ma de mu ala te shubo don laïcité yo ba yi funi ngum ko kuna na sans toucher l'intérêt de l'État. Démocratie ba bo nutu ko nyutu alors que ababo volonté peuple alors que Allah pas bo être suprême iyo babo dictateur suprême ni fom shemo shemo inama amruhu ka chola yan ziye ngara te ngara fom shendi imagine jo ka peuple de nje ya ba démocratie wa laïcité abo kufurun nkibo tushia chin kwa ngome ngango mena na president ne ba mrente tunabuwa aba shirk ibo mune don tele di shirin da lewa pa shirye ka mélange de fa na pamba pa panje pa mishikat Mohamed le fondateur de l'islam avait fondé Allah islamishi Muhammad wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw mutin da lewa ya mune tele de nguni atoni tokara ila ngu mélange mante aba ya pa ashana aba de dawla kafira dans un pays de mécréants, il y a loi, loi mécréance, ani loi sharia, Coran wa sunna, ndira la tête Cameroun, bal Coran wa sunna, wa amr kwanse Allah, wa la tête Arabie Saoudite, Allah shirin gufabo. Donc, pour loi Cameroun pas ici, pour l'on masha pour ba de fana ne kuma nozo. Ba shoka sai ma tun ta kan suma ba. Aka mbom she bote mo ndam be be she be kamsha kamsha uma shama ba ya assemblée ba na ma pankre tin kundu shovi no zo she ba pa fu sena ba yon ya shi ni mi ma mi ayi na ba ni on a validé la loi numéro pang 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 akin keren kan tin ma zendia ko salafi ko nu salafi ba yon ban sa hu me ya loi Cameroun. طيب ayi ya shi bin bana fiye shi ke famalim ponyi shi bondu ilmu nafi connaissance utile shi kuwa ata aboke ni ke makabando shi wonu funda lewa nasa fi kulli makan wa fi kulli zaman tunguli mate wa ngufu ipo sen wali tun kwalli iba ki domaine éducation makatri na njuna po keri ke bo franc-maçon ke ibo illuminati mi man kari shire wadin dili in kan kashire wo hunkari aye shirku wa kufri iwon posti kingu ilmu nafi mpe de recherche pour l'éducation qui est le même pays il ngo posti à la santé ngongo yungaruna qui est le même pays iwon posti mpe de administration kingu bureau mo de orange ana para shike wo shike islami nu mbare pana ibe ngo posti de justice pa ma yabu ma kuri tribunal pour nous mi Qur'ani ka ko pour que c'est le livre de votre Dieu pour que les gens on va te juger avec la loi. Ba numéro pang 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 aya Qur'ani ya tibidi. Wa man lam yahkum bighayri ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun aw humul fasiqun aw humul zalimun. في الآيات مختلفة الله من شاشة صاحب اللي نشمونه دني ngam sebo wa Allah si menna afasiki tam de yoshot azalim ibanga yonko a kafir ibanga kudu iba palimo on kana ka shirku ne wanze ngo mashimina bo ba jiru bo wurin ni atu'minuna bi ba'di kitab wa takfuruna bi ba'd ma wan pote warun ku ji te shirku din nilin ta shi wa ba ku shirku din guli mun te bo kin ton tan bo puisque mixité ba ngayarin fiti école occidentale mun farin ti ma tuwa wongo duwala mo mo ko bi pension nura sa wo mutu wulena mixité ba fiti ke kami mun funda lewa ile même mixité ta ima sitami monsieur Paul Nang ndiunga bo grand ka kenyi chuchu ti ma ti bamberi temi le cordon de l'enfant est monté ou bien c'est descendu manjo ya gang ba ja nu bona shukran musiba ri position no ki pays aja ite junguli mate ilmu nafi connaissance utile pasaba pa hukumu shi makati kinju science utile aba wajen fodo fard de kifa aba mun fodo pa shepre lo ni wayere ilimi inju pa waye ka to to kuma awa ka ku to to fu to to ke me de ni shi shemu ti zo na fu to to o to to no nu bo man te nan di mun bi na fu to to bo je sha je shimbu aba ku mun nu wa ngutu bo man te shi bon to to ku musulmi da mu man to ndo nu bo man te na pa she kun bi ndo zo ngon ge jana za shi bo je sha je pa she bo won su ma Allah fa yanzu fa bo ya ilmu nafi fard kifayatu shamina bakin bari pa mbak ba musulmi mu ayi te pa musulmi bo won ta yi yi aba bo mi pa mbak ba musulmi shi peri ke ndintum ngoy yana maçonnerie ke kuoma ke mécanique ke chimie ke dota ke médecine bo yi me pa to yo mun te Allah wunan to tan don ne ko yi shi kan li bo lo puwa Sheikh Ali Fikos hafizahullah ikanguma ishikena timondalewa shi shikedi da turani fi khutubana tindala shawrin fun nasihatu ila tabib muslim imam fa conseil ni musulman médecin iton tini shikawa ni shikat Ibn Qudama al-Muqdisi مثل شكت إمام الغزالي إن فالطب والحساب على نفس الحكم كما ذكره أبو حامد الغزالي وابن قدامة إن يرى médecine pas calcul pas faire faire shi akan chombo dingan ninga da fa du kifa. Ka Imamu Ghazali ya tiindalewa tunga Imamu Ibnu Qudama rena mi anna fardiyati al-ta'lim al-tibbi ala kifayati mabniyatu ala wujudi hajati ilayhi. Donc ala fardu kifaya fe ka ake mbuma se ni besoin fundu bawa fundu wa muslimin. Ilmu shar'i yawne funi connaissance religion aba bo fardul ain ato shimaka pokembe be pa mu yere islami kan jire pape pokembe be pa yere tauhid yere sunna injini inshai wa baraka ina pape mena ingon jere ilmu njuna ayi ni mun u pepe tiri pa tant que pepe njimbo pepe man ngoni yere nganju manga pape na po yimi nguti mun ja la wan to tondo le donc par monsieur nous dans un pays pour me les sciences utiles ya ba capitaine ne boru mo shama pour que shusu wai jere na po yimi islami yemi claro kwa tan no maintain do ayi na pa she pe yi na ani shwa ayi na pa she pe pa yi ni jere ilimin ju tinda manjiya wa da polama po ju kamate ma shi jama'a nda ma polon to sha mi ka ban de jeri ka ka lo aka lo nguna man shame ye ka ka lo ngura islam ye ka ban jeri wa ka jeri nda ma je ko ko mo ndu ni po bien fo ndu po pa jo ta yo po je nga yu medecine clandestinement me ka sangwa ta wa ta ya ndene wa le iye ido ta bo ya ani kin da ma je polon mi fa ijaza ni taskani yi mun ko ya fulewa iye ne da pharmacie tima iye ne samu iye ne ndemu ya won te si yi kin da ma ja ba yin zan can ma ka probobin da ilimi nja shi ba do ta mu lo on kun shi fa me ban me ne fa kan ja ci da ma je polon to control. Moi je professeur agrégé en médecine dans le lui ma frère mais nga Chompo kanga ba kuli den fi para samanu iba do verification de nivandi pa iya ni shopo ni ala yiru ko tayyib wa ki tere ilmu na fi awa wajib nu bona ayi ayi wonta ungo kwa tere ya yin ba wajib nu ta ungo kwa tere ya mun ne ba mamman kenna abakafiri abuwa abakafiri yana ya qawaid te don yi fa usul na qawaid to shami les règles fondamentales yuaba ti religion mbon shushu pa muslimi ti certaines circonstances abi yab shafa wayna qawaina ayab shafa ulama bada wayundi ashini règle ba wa ya pa maalum mushumbu umbu fatawa pa maalum ومن mi da man ma'alim ka min kan jawi ka qawaid aman ci mala ku jibin ni qawaid atwa ma'alim men na shi qawaid bu soutenu par verset Coran ou hadith nabawiyya الشريفة Allah fa yanzu fa bu an ga ira fa awamul muslimin pour ko ba ba anja ba muslim ba yi ufa ana kuma ga ni maîtriser shi mo ma ka pa fa ile ni bo pona pour vous maîtriser de religion, ah bah ça va, pour pas étudiant, ah bah non, musulman va richer mon dossier, mon famille, ah quand ça va, pour étudiant qui est le dossier, qui est la situation, yetim, musulman va mon dossier, ouais kaka, mon lo ni même à celui d'un médecin presque fouillé ou arini, nous avons dit ya foule, et puis ya foule quand on est jeune. Kuma bi shi man je ka kunwa awon di shemi credelium iko credelium a shi kan fiye kan na shi ya ko médecin ni an ro mu ya médecin wa ya kan savant il communique bo wo pharmacien wa mun ko ndu kan ne ko ran ko sin ko pharmacie men den wa pharmacien ko jama ke nzemi diclocredelium 4725 francs yoban kafa kanin dunjan uyi wa bayra aka médecin wa bo pharmacien aka savant pa bo étudiant savant nan traité bo ba awam apo yu fatawa un savant illa mun ngai ju an zai pa bo un étudiant pa savant fomi mfamo pa fani an ju po wa shin ye ma se bon ju na. Puan ba muslimina kuma tama ngwa tente ba shi mai nke yi shikat un savant to shari shuna sami un professeur agrégé. Yo japan dongo mu ye shi franchina utasoti ngumbam ngonde kripte ngu kandan kandan wa eriena hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun? Ya musiba. Alors que désordre ani ringanjina ati wakan fo islami. Alors que islam ya pum nyungura pum nyuko ba sensible pum nyuko ba ni finesse mbani wuma nja shaima do ordre ne mbere nganju ko se me fere nganyi shemune limshi ba ngene shikara swan shemune yon ke yo ye ke kuna angere ndia shipwe ne ndio ba pota don ju shike pa malum kire comportement na bondo mi ala iru ko fabo ala ni ya shi akonga nganu umma ummatul islamiyya ko ba nganga tipumwe wara tempo tranche par tranche kabo mi ndio ni ya shi wenja musiba ulama mi ba shike mu ka par rapport kawaido patam di shun ti amare ndal shuna parce que kawai ba se dan wa me chat mo kai na nga mo kawai pa mo ba règle ba ngame ba funi muttafaqun alai longo wa saba ma ten tam di shum ya ba nga o kon contredire la qaida mo wa ta wuli mo shum njung gon shi mo ban ngam ni khilaf shi mo ban tin ba batil mafu o ngai pom qaida yo pono fa men aba ad-darurat tubihu al-mahdhurat parce que kawai pa me si pu ngong bu ti ten pare si ke mashimi shemuna in kantina yene kwata wa yene rumi pa me qaida wiya to sha ya yo hadith pa maana ni ad-dararu yuzal. Il va utiliser cinq règles fondamentales de religion, parmi lesquelles ad-dararu yuzal. Mi wa ya ba nécessité an kan bi numu in jo shan bi numu atam tunuka ad-darurat, les nécessités tubihu al-mahzurat ana shimbe ben yuke amun njeye ndanje eta wa injuli shukwata nje shinja akushi iyo niveau nga shongoni na anja akushi e kwata mpyumvi ke kupu sheyu yiwe ni ile ya kyumvi ke kupu po pia nga kyumvi mo kyumvi ra ye shonguma samba kan Allah yang ma kwa yuko ba kan na nga nga na kyumvi na ape ndon kwa kyumvi ndo ndo ngon temfanyi mo mun ti mo jan kwa kyumvi e situation nu e kon ku ku ji te mun ti mo jan kwa kyumvi Allah wala to ndo men ku di te ai jama'a ay ba malum de mina hal yadurru est-ce que hal yadurru sama afe bumbu al kapura ala yirugon darura ba nga ba nécessité haja muslimi wari haja kwata ile munafi wari besoin parce que besoin général parce que ye besoin ile ilimi ato yi pa she bu wonta pa she bu wa lo ni twe inta ana ngaban te ne ndombo darura to ni ashi exclu muslimi tin kwata ndo wunjo mi ita fa shirku ita fuji shirku na darura bi sami ayar imamu Juwaini ko imamu Suyuti kiriba malan gungura wato ni qaidat usuliyya mi al-hajatu al-ama tanazzalu manzilat ad-darurati khassa مبينة mi al-hajatu tanazzalu manzilat ad-darurati al-ama kanat aw khassa besoin le besoin général besoin de communauté généralement ambielite nécessité nduko après généralité ba muslimi mbiye besoin connaissance njuma siena mbunga bongo inte ena me kwata ndono mbu darura ba nduko mara ke deux exemples ene fafshei mba exemple Sheikh Suleiman Aruheli ito menti molende kushi hafizahullah. In shike tingbanga wasivitana abo Mungu mmalunga mi yimi na mpondo fuka wajwambira miye umanga mwana eske mbiuna andi ngavemo besoin na ngili ke yiwi ke nje darura ndumu mbiure mndo ne wari ke ngo nke nyima de cabinet médecin ngashe grande kama to do tana poto mbive nkunda ba poto mbive nkunda ba koma mbive ngoni ma wasilita indo nkunda ni voir mutungo nde sushunu monsieur jama wasilita je sont gens to mbiura awa besoin yewo hajatul ilaj besoin de la santé aye nécessité lu besoin de la santé aye unyi mwaro aye mo pobo ba wani ndo nyinga mo yabi ngamuru tun ti sushu wani wo ma nu rendez-vous bo madame Leclerc owo po asita ne nyi ma mo ndango usulu kundumu ila binta tumi ngbe ngbanyi nku ndi ani shisha uteni sushu mo si madame Leclerc kintu m'exciter je sushu aya jus ape idon yuna ya situation au pays ya situation au pays. Alors que tu pays abangura ni nguku furinga po pie ngu mesi mte manje ngamba manje ngamba manje ngomena ati ukua yuko nguwa dola tukafira angu wakafiri puma mbire nezu na wa unwaru ko wonuna le besoin de la santé atu mu dinda ngo ke unwaru ke solka tankar ko saron de sushuru menge imam ke ngamba su la veine jugulaire qui est postulée à droite. Il y a une veine jugulaire en Angola. Il y a hajatul ilaj. Besoin santé, puis il est darura, puis il est nécessité nous. Sharia pindonu nous. Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna Allah tajawaza li an ummati khata wa nisyan wa mastuklihu alayhi. Allahu pi mondo pour nous pomche pompa mangasha. Ndona yetindani na, yeba yetishina. طيب وشو شليه جماعة كاميرون بنيم فهم ما دامي نبي مي وانغا جايتنا ها جماعة كابن ما بكاتوما فهم نبي مي يان وانغا جايتنا وأنا بان وارون شينا غا جايتين توبنا ممكن تم نوارون وانغا جايتين دو وارو لي جايتين با يلنا مبي جيوا با يلنا أنغو بوستيلن وارون وان تفيتو hadisin ku mutumi kullu musawwir fi nar ngo hadisi fi yan kaman tabu mutumi pran le jami ka ta biye yi jami ka ta ban biye ngana shemu man ci inji won biye uyi ayi mi afo wa te mutiosi chibisi ma to ga ke fa ba panganga kuta banga ba tele tele no ke mo won mama ba si bu ne wannan sa shef itu shawa ya ba kan islami mabiya ko sha wa hakaza don kaina mandumu na sharia bi irin non dumu ala yi go fabu yiba hukum ashman nga mbipe obin kitti mo mbar qaida yiba mumina bezani abantu mbandamba muslimina aya ndiya shimo ilimi yira munga bezwe na bayanna awo ndiya shi mbiyeli te darura nécessité o bi mbiye mbara qaida non jam ndiya mi e darura ma temansiya e mu mahzur ya mandona mubi aya tekeri yiba règle yo aya shaba saba loji Qur'an po sunna na ondo bo Allah subhanahu wa ta'ala mi yiru bo fabo ko shuboni ilimi nge popo chiwa kontama ange ban jongo ba tullab mante se ba yang kan da la chin folama kama kan jang kala ya popo ma beni nga shi shumma anga tampo pi ya alif wa be mo ma babi na ala ku shu bo ilimi طيب shirku yawa ma wasilita na parmi lesquels shekali firkosmi dota pharmacien muneni dota shimbo pharmacien mungu ma wasilita na iwumshani salib al-ahmar. Croix-Rouge. Ingumsha ni Croix-Rouge. Wal af'a multawiyati ala kub. Pongwe wa lomshindu kuma. Wa ma yen sin sante anwe wa lomshindu kuma. Ni Croix-Rouge. Chacun de ni Croix-Rouge va ainsi Trinité pour Christ. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, croix. Moi ainsi Trinité pour moi. Mwe wa shinda mshindu kuma. Ini awa mfo pa romain po pa grec mbo Dieu de la santé nye den tuo kunwara yibe an kwa iti carnet shi bin kwanki ya fulo yun fu men kudu pharmacie na shi bin kwanki fa shuna fa mun to shuna pharmacie na mu ake yi wo ya ya shin sun fu ma wa siri ta wa rungu yin man ke wa kan nan men ti fa shon ku yayi wa siri ta wa shi yin ku ti bi na an shi ga shi ju yin Dieu mon procureur que je suis Dieu. C'est moi qui te présente, je suis Dieu. C'est moi qui te juge. Ani wala Cameroun. Moi position wa ngamali na manjina anta we po hijira ngo shu maka. Ngo nan waro. Sinon bon shengor man traverse na. Pakan toran toran yi ni yi rayim. Pakan toran shayim ni yi wo franc-maçon qui éliminati ta ti rayim. Ti le ainsi nyen shayim tinki pays na. Unja purunga lewa la pipi. Ubinja nga le la pipi. Ubule yaman jini utimu. Ngo shu maka. Ange shimo cure pa shimo règle. Mungu shu mo pays. Mbo inshallah na la yiru ko faba. Wakindi ashika ponta chimbar qaidat al-azima. Aba qaidatu an-nazar في آلات الأمور. أبا قاعدة يو أبا يون أيون سنة إسلامي يمو رجل يو مويم بنكونينغ إسلامي كم مويم مانا بايو مويم بنكوني مبلغابا إنغ إسلامي بين مويم مانا إسلامي جنجمي yara kwatan kamfen gan kun yi tutun iso mbari mo wa ba kanin aliwa shi ni zan kamfen gan isan kan jomi yara kwatan dokken gan kun yi tutun iso mbari mo wa ba kanin gan mu shi kwata ga dokken gan ba fu na qaidatu nazar fil ma'anat al umur aba rege yon ne yo aba ti ba wa ti ntona ko kuna dalil su ka الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إكن نكام من بنكشوا على كيف بني بنكشوا على لسان إبراهيم شكان إبراهيم غير زمين أف لكم ومما تعبدون من دون الله ما إبراهيم أف لعنة بنكشوا بنكشاني هذا الله الله ما أنصح مني بنتا نجوا مرة الله من دون ما كم ينبون بنيني وكافر ما بقى بن بنيني شاب不装不那这个呗，要个问题不不阿拉不是阿拉讲到不那个问不一样吗？我们这边阿拉讲你话问呗呢，我们有啥帮扶有高一的，我不是也来为有，按照科技这边是fini，阿嘞，我把这样办，完全那就是阿拉故事为例，par exemple， Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam，阿你讲什么阿拉呢？Allah utumi majinani wonge umra kuka ngatam lo inge tofinu wa sahaba iba me ya Hudaybiya ishe cha Usman wa afan wongo jompa kafiri nde lokon kwambo ne fomi ba ta no umra tin duka ba ba sa abol wan ta fosa usawa me babi information shin to wore mu ba ngo ku dawo ga vive amandari pakafiri ishe cha Suhail ibn al-Amr ibe emise mfonka itonjwa ngantum tie ngantum mi ponya pange portrait ngo iram ge umra tin ku kaba are wa ngantum nge umra are Allah ngantum ba ngantum sai na ni yo ke da ngantum bo ma da ko bo ye tie pum pum shu treke ma de bo yu are nga wa de Cameroon an akan do ngwa muslimi ti man te ke o million et sur de millions dia le gouvernement arrêtez nos Sahel la vida ke ni ndiorete ke eti ndiorete. O ngungu nga pwe lo ke di tin jon kan ndore te yim pu bana. Ndap ye kiri kiri shi ndore bi te nde ni satana. Mumbo ngum shi atake sujet ani di niveau shi. E islam yom no amina. Okunku o pie position o pie na. Mais islam en fa position niveau position générale. Nungu ba muslimi shi ke étendu pays ma. Maintenant, après lu wishu. Ngoshu ma toto. Nde mon changa me do tala soja ma toto na. Andi, je ne peux pas le gars. Des me na mbia ile fido. Wa. Wa shu ma toto man kwallam bakan kan bandum ba. Mfa sha shum tong, ntong bandum kwal. O do tala soja wa. Awon tellement que me dit mon ngo ba chosi mais il y a la photo dans le daité. Ma piou. On dit ma pi, on doit faire ma chosi. Shukran. India, Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Suhail ibn Amr ba me rencontre. Et ni mina, mforia ndio ndio mina waranga umra. Kumsekete ka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Koi totele sai na to tami mu traité var fana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o Suhail ibn Amr. Koi ga tum ba ngara. Annabi ummi. Mune ma nji njanka. Shirinji in totena Allah ya ina bin yaro mu shi mi pa yahudo ba na sala maremi iba ya kije livre shamade iba ya kije ni créer ndu mi asina ndu mi putele za kije Allah ya ri ina jan kin shem shi bin to dan shem abinda mi yim na kan sha ndu mi mantama lon hurju shahi ama su shin jidan da Muhammad sallallahu alaihi wasallam don aka bai ka sai na li to Muhammad rasulullah ta da tete wa Suhail ibn al-Amr traité mu maka nga tama Allah ya pum nyimba mi al awwal una ngar umra je ware umra mo ka boyol yi una ngar oto de ngar ko ana yi mi batota are woni don ga umra no Allah kafirin zai rangari in jo in Allah da jo shu kafiri mun ne dan shu Allah shi yun mun yi to me ga ya kufuri shukran ana yi mi batota ngar mi na ga yeri umra ba imi da bazin tota mina mun kan tum islami shu mun kan do obo pi ma don islami pi yo mi ama yin du pi kan na bin kuni batota ana yi mi batota imi da mina abada mun tum islami shu ka islami ka ko in kitte ku ka ka lo ngwe ko wumma ko to récupérer na ura récupérer oui mbi ki ke fresh batota ana yi mi batota ayana man badala dinahu faktulu ana ya mun ne kubshe islami kubshe ngai tum islami ne bangwe ide bi ngwi na ide san na mi do bi ngwi kadi contradiction sharia buntu sai na lin to ya fu na kafiri din yon abu to da Muhammadu rasul mi ibo su mi ce sa kwa rasulullah ay ya kijo fa firan to mi mama mama mo abdu wa shi abdu sai na lin dan biri wi dan biri ana mi zero in ya sai na mi ana zero ko ana bi ga an pa pie na po ana bi won jam di ma yi ba sai na mi dan ki ma in ju sha Allah zai bar Qur'ani karim Muhammadu Rasulullah Muhammad an ga shi Allah inda ba zero min yin ga shi Allah yin guwa na bi sai kama jabi pepena an nazar fi ma'alat al-umur yan jonna sa ma fokan nu shan ga ba yo shi make fure wa ga na boye sha zero a ma pemi in ga ta ka ban ben ngara mun te na shiyar pa musulmi triple mun jam bukan ka jin do ma jina an ban ko mai ya mai ba ka ka yon du nombre du nombre sam ya tengu ka ba alors que iwe in tanna le ngamo umma mun mo ton to yin puwa yi bai da qaidan ga jini jini zan sai ka Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ibat munafikin wana me kan ga jin ba me ka mun ba aposta ban wai na ka mun ba munafikin ba sifa bai musulmi nga apostaji Umar baringo ana ne Umar mina wura to barubi in bari di pe imi Umar to barubi fa da yin ku kale Muhammad ibn Mushaba sahaba shin ayon na aba ne bo ndu mi po yere le. O yam ni yerelewa mendo wala ni khair ko fabu yiwe den fu yi yo pa ma shenga menten o kan fa wa qawaid yo ba ulama kin jak shopona savana pala mba ya qaida mo ko menga apa nga nga o yanga o ma mi me ngel po yo o bi o ma me ngel po ya règle ma tia o mi fa shuru mu ya règle nan ta ba ki fo sava ala ko ku sava kan fa règle nya ke shima ngaro établi. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala mi to shi go fabo tuwa shi lishamanten kami shi shuma tia pinyi tonde ashiti mbishe yo o ni Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafizahullah. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili indi woni ampo de ke sava eba go turu ba ma'alimu pe yiwa mi ba na fo ma sham ne ba nawazil na nazila wo ko nazila ba un sujet yo nazila ba un sujet yo pa savant ante ke pon nazila ba yo ne funi yuwa si ina un sujet yo Allah man traité direct. Shingantum min traité direct. Pa maalam kan traité po wina mange wa bo toni ki société po manjama masalan mba mange bien sûr dans un endroit soit mba mange mboni yum mbindo imbe mena timona kumu wakamonzaka mo yum pita ndinja ati shekarani sisha tutun mbisha ba maalum ya pe utiliser préservatif kali yenga ndi aka wali yeshina munye mbo question ape préservatif ma ara pe savame pa fu nazila ha mama mba mbita amanga mala nshima ta na boni mashika nshika bali yenga ndi pwega kama ndama lamu pasama shiri ponga ngami pe ran sho lamke prandami pa fu nazila toni ogezemi ani nazila opisho ni question no kama mpo savant afe mbindo ngombishe savant mi ya fadhila Sheikh ahsanallahu ilaykum 33 est fort savant ape munga mi mbishe savant mi savant ndape aya bo plus munga mi mbishe savant mi savant shiruku pe mbindo tai savant mimbara mo savant shiruku pe yi savant ndape yi savant ama ka sujet wa sujet nazila na إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. يوا با با clair يوا با كينا با clair اور فان پریشی نمو پساکیو abani shubha muma mumi yuma mona ikwa manji anga abani abaji so sai anga panawazi tentama pakanja ngon chip me pompo wa fo wa maalim polo india shimeme sava be ba ngaya ya mbo question po pozi mena we ngo pose question ngombe ibi ngombe bo pishe abo po sa kan bo ko ma shene mu réponse wa nga o ko réponse mangu ndo ipo ngo yama ngo menga sa ko ju ho ju jama nganga ka we ni ndo ni ngo pose question ni sava shimani niveau ya to bom sene pays mune ya ilimi islami ko kedi sharia na an jeune ñobi pays kaba kan jeune pays d'islam na bo dépose question monsieur ça il dépose question bo ka ku pays bo mo ça va mbo question bi na question shamba situation pays o woni pa situation pays ngonde ni ay pom question le po le Cheikh Suleiman Arweli mena iwa ci ba ma'alima mo memo de presque ngu kawaid usul islam. Dernièrement, mon sujet dans le mbudi aji. Occupe mon bon monsieur Cheikh Suleiman Ar-Ruhaili. Ma de hash. A usuli. Pa malam pa ngai mbon tunte ma. Tunte ma tunte. Ala to shugo. Aba ga bato men fama sishina. Pose une question mi Cheikh Iminam. Biangum dans un pays à pays ba kafirina. Pa muslimi ba tire pays. Mbima ngara mo buma ngara mo ndalewa. Yo pamoja kile taishi li endalewa ya tende nganju lote jardin wo me di niveau ka mun tume ingénieur abo wa muslimi de Cameroun. An jama pa mun ze ilimi mun be na wo na pa nde kumshala pa mfini. Est-ce que un savant il l'a dit mbi responsabilité privé muslimi un pays ni mbo un ingénieur non? Moi un savant privé muslimi un pays mi chiffre malombo ti ntunde parce que mo yiba me pode un certain génie po si ya wor mo kulo abe lon kwati woro kwati ya akendi kan muslimi mais de mon niveau recherche de doctorat nga agriculture na ani haram akendi muslimi ni far gouvernement هو يسجى من الشيخ فوزان حفظه الله إمي أبين المسلمين فات الدولة كافرة dans un pays musulman. Mangako, Baka Yusuf alayhi salam, il avait fait dans un pays de méfiants poste wa, poste wazir, poste ministre. Banga hantam, nche kafiri, ne fati gouvernement. Ibrahim wo mun fati gouvernement, Ibrahim mun fa kaji. Mun ne ta kupushi mafa kafin gobe nuwa, ntum gon fi no, e fati gouvernement. Ape ta kupu ma ga idi gouvernement. Mune wani yin fara gouvernement mu fati dota na in fatu fa ba pe da jama'an bi na la pena Allah yi ko fa bo donc ce soir ma ni pa muslimi ti le peyi kuma ngari ndale wayo atende ilimin shi mun ko shane mun tin ban ko ka la on andi bo ko mena ndale wayo ande ire yi aba po ke na mun ko she president tunte la ba ran ke na aban tin shirkiyat ma zama fole shirku ne saba shirku sai sama rani juna shirku wancin laicite wancin falsafatu grigoria ko yunaniya abakin tun yashi ikhtilat baina rijal wan nisa abakin tumi ba da batan ga shan amaje ko ba mahimmi dai abakin ni ayat al-kufri abakin ni ayat ru'us as-sana perfect fengare pa défilé ya ba yang ku me su be be de mo to man yi awanju abi man tin mawat pa ma che yo atenge inkar ni wujudullah ma che yo ate ni existence Allah abajin tumi ya ko me wona mo mun kun yi ma de la fu monsieur Jango et mais Dieu si Dieu n'était pas Dieu le lonier de bantu abanju peut-être pour afficher ma'alama pour ni mina aka conseil mo ya fo fani public ta ba muslimi ro pa shu jire tayina mo shali yere munafiq pandin ja fatima malam pa question mina na wa mo le ba mi ilmu nafi connaissance utile va très utile de muslimi aba ne pun pu amasi de sunna pun da no jire tayimi o fa pon ne po ame pon pun nena to yana ne po puni education da da islami mbi education da nini mun tuk she puro she bon ko le ten du bon fanyi na ya repose she so ma remi won ma je mi ma je mu yi shi ko han she mbare pa evident ni jan jum ken islami ko kuwi polo ji deuxième question mi pose she so ma remi me o bien zeni mi tika ma tire même pays mukhalafatu aqaid wal akhlaq awa jishirin da wani wajen fa'anan da kidan zanke ponton bokar tukaddimuna dirasata dunyawiya ala dini ba min investment wiyira wa yin junu kunu islami wajen mathematics coefficient ka da religion book of deux banganga kuma ashani mun ce izan yidan gunda da ba ngar parce que ko ban ga confusion tindale wayo mun yabi ande po tahfiz Qur'an po sunnan lugha arabia ya mun da landuni nan da wa bayyana fa shi bo man gaira na wa ilimi shuntin ya wa da ma ashaman ce ayi zan da lewa uba ma ashari malum mun ce ini bi zai mina asari inda lewa yo aten da nganshu mace islam mun na bi sha upu. Bibi sü she pu ti le ndale wa. Ye ka ban kom le kom fi yo na fe ku mi yi. Ye ka ban ta in tu mi zuri ni ka ni ka nju ma na. Ti ya ba ti yi. Ye ka ko ma an shu mélanger de bon je won ba yi. Ko ma chong ba nga. A fe bi sü she. Shi so ma re nya kuma wa ko ye ndale wa nga ran sü she. Na in fa kaida الشريعة جاءت ضربا مفاسد فإن لم يمكن فبتقليلها. Sharia tu ami pipu na yo mangero ko pipu na e wo sepsha e wo sepsha ade usulu ondo Allah subhanahu wa ta'ala mi iyiru bo fabo ishin to manjam dia shi mazamina asaban kabine man fanti barani tin kwanda le wayan ta gaban ki ila kan wari yo mo shikat Sheikh Umar Bazmul حفظه الله إن من ليس من منهج السلف حصر الدين في مسألة واحدة، فمن وافقني عليها فهو السلفي ومن خالفني فيها فهو غير السلفي. إمي فالسلفية منهج وليس مسألة. إمي عندي مو في إسلامي في سنة إمي عندي سوجة نقول شو شو نقول بونجو mune ba di islami bonjo mune ndi ti mete tum tile mem suje andi ngati man ti manga ba salafi imi buyon salafiya wemi am manhaj am méthodologie laysat mas'ala salafi andi bondi sujet yo kun ju nuira o kuma to ka panko kun panko ndu mun ban yesu ne yin jun tum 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 ba su mun ba andi bonga salafiya ba manhaj andi di mas'ala yimo ala fa jun fabo Cheikh Mukbil Wada'i rahimahullah hiya shin yidin ba nga tabdi istijal ke tasarru imam bunakat kin zai mun tuma mun yi insha Allah to mu suje mu hore jin Cheikh Mukbil mi bi ayi mizan tazinnu nas ummu man fu plan boy ya kilo idza kunta jahila fu ye ko uban shi bi ru wan shi lo تظنهم بالهوى وفوا بوكودونا أم بما قال لك شيخ فلان كون في بوبوا شيخ كيجريلو أه؟ فإذا تراجع شيخ فلان تراجعت وإذا حمل على طائفة حمل يوا شيخ فلان كجين زيونا وكجين بين بزييرا يوا بين كم با ما شم ما نام بوبوا بين كم دو ما جا با ما بوبوا ما شيخ يوريا ميا با ما عند الشيخ مقبل وضعي وكين جاء الشيخ عمر شعر في كوبي زي موشكمي من ظن أن كثرة الكلام والجدال والخصومة في مسألة الدين دليل على كثرة العلم فهو جاهل جاهلا محضا وغالط إذا إمي منيرن من جاني بين شوراني بان شك شندل بان سينا Islami na to shemi mun ba nga yi o mun kuma ba nge no yi wa bo pum shinko bi nge ero ngura ibare ngai maka e ilimin di worin kwa shika e ba yuan pata bi ina mun a ba ka bi shika kitun ayam jai ba saba na ba saba bi yi shera ala to shuko Imam Albani rahimahullah imi laysat wazifatuna takfirun nas yupo iwa baba mu'mina ka baba ngumma andi man jamni kafara pe wa tadliluhum yi mu yazdi yi mu ya mubtadi wa inma wazifatuna na yupo rol aba irshadu awo yi lepe rakshi lepe tiwa wa hidayatuhum wa ta'limuhum pai men da yimnu bo ondo bala azawjalami yene jiru ko jira shimponta wushikran ka mun shika mun tashi topo mun duma وبهم بون قاعدة يو فمعلوم لا يدور السماء نباء خلاف فوت دوال شلازم من بجانبو بينك من زمنا أكمل نتيجة أكمل سيتين جوا بريمان تنا أبا تربية أبا education من education واري نتيجة بيدا education بيبا كومبي نتيجة با بيدا problem دي بونديلي. Problem bi bo ndunga ndale ana produit ndundale shirku. Shirku wa nguli mte ba ka tie mbete ndak ngo shulu. Mbere television telephone mo yepu. Google bi shoche shirku shoche nyi men saro. Ukumishi yera shirku mundu hi telephone na review. Andi bo ndum fanyi. Nga bo station ndu ma kwe ngonja abi yang nguli mte na. Munwa itu mamoni mo dan ile ndale wana. Ama to shi mi jende shirku. Ya kete shirku tunguli man teng. Umu yol mo mu boram ndu kut mo lori fangam ntu solanji ibo yang kala wa futuma. Ai jama. Umu yol mo kumbul ibo me shirku shi ibi ni diploma sona. Mbare pa uyo tu mamon ko. Ntu njabe funda. Shipinde islami nina umbukambo zero. Donc problème aba tarbiya. Ayar alim remi kuso so kompete mangai muna ba ndugu. Shi ni da fenda le wa mbona pa ba panda ba ke jikra. Mun pose une question mina. Yi da ndale wa. Yo maksud po ba pia mongoni mo. Mo wantum ji ngba ngba cho ji bo relega. Ishin tum ji ni bo sanje du mashina. Polena banga nga bu muwahid li ya fatima. Amma ka bai jiki ko fashe. An jama'a bai jiki ko fashe. Po yon na ngai papara lu ko bon kura. Shi bani science, shi bani connaissance sunna ba to ile bo wa mena. Na pa ngara material ka pa ko ko makaranta bo shi kana. Po ni le lewa na bani rami ngo. Mon fap cheto ile ngo alors que shi le diplôme pa na bo. Ashe an pe shu bobo koni ka bo ngo. Ci bien éduqué pour pourquoi? Mbé connaissance en charabing pour Donc problème ni on problème ngandele. A problème mun quand tu chuchon wari. Mbi pampo no muni tumbanga yera islamina on donc Allah subhanahu wa ta'ala mina e toshu bo sunna fabo. Ye bo ga yu fa fabo. Wa hadha wa sallallahu wa sallim wa barik على نبينا محمد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Momo nambo shibinyi wangi mbo de parti politique mbo ba jangan jaje be se pokheri sho shangan pati be se pokheri po fi conseiller bo député bo maire ba ban sho shaka parti de ni bo ke ani démocratie na ani kufuri akan shi mina mun ya man da ke mbiye mo posta mo mun bi mun ne bi sho shan wa rin ni ti kutum pon fi le tamanjo ke ro mo bu ya ku ko mo ngo fu wa yirun bo ngam pi de ro me bu nga e bu na e mo shi shi french ke e mo shi ka shi ga yunaniya aba nungutu ko man temi shamun pia engagement ni injere islami nde yimbi nde yimoni eduke famille shu wa tungoru ti man ha ya ranke ti kitabu sunna ti junga ba sahaba. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فلن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق الحق وارزقنا اتباعه وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. مم واتي مونواري سانم من بوكري إنجون كابا يتجان شوشو وهما بيني جون كانغارابي شوشو يامار سانم من تنتونغو إنجون با يتجان نشit afin shit yayin ga mokan islami ita fitnan shinjabi a kote rayi na shojo ko islami ay kashi bo min ngene fa fa bo wonjo mo en savant imam al-bari bari ni ya ba ti muhammali ni muhammad sha ponta fa shabab bana ma sirani ma sha Allah ipi je question ya farani ya savant bo min be imi ya farani en ne jijan bo min be imi wonin zai bo sampa ti ko mangu ba na pubayim أيام جاء بنقوم بفيشن. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد. كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وقوموا إلى الصلاة يا عباد الله. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.